Malawi Brief. Ena amakhoza kusiya ntchito yabwino kukalowa ya mboma yolandira pang'ono afuka kulitina to gwanchiswe mwenewe. That's the language. To gwanchiswe. Pali mawu amene amagwisa ntchito ku Capitol Hill ati boma ili malera. So it's very rare kwamba munthu kuti wachosedwa ntchito kuboma. Ndi anthu amatha kukhala osamapita ku ofesi, anthu amatha kukhala kungopita umene kuja for 1 hour wachoka nkumayendesa business yawo nkumapanga zina. Koma they are secured kunena kuti ayi salary is lower ndithu. Komanso mukaona ma allowance yawo ayi maulendowa ndi anthu amapanga. In fact anthu amajera ma allowance kwambiri kuposa so salary yawo. Sakhalira salary. So the allowances are more. Yes, they are more than ma salary yawo. Chinanso chimene mafuna kunena mwansanga chonena kuti takhala tomakambapo kumbuyo kunena kuti timakunda kumathamangira kuanena anthu andale. Koma sitimadziwa zonena kuti kuliso mavuto ochuluka uku kuma civil servants uku kwa anthu akugwira ntchito mboma kumene timayenera kuti tizikonza ndipo kupanda kusamala awa ndi gulu lonena kuti tikulepheresa amene ali kusogola ndalewa kuti agwire ntchito. Chifukwa mukati muone nkhani ya public service reforms idakambapo nkhani ya allowance. There is a recommendation on issues of allowance. That was also one of the reasons imene adaipondereza, because from a very trusted source winananena kuti anauza president kuti ichi chikuphulikiranicho osayambana ndi anthu ma civil servants. So there's been no one daring to say kunena kuti kacha iyi tikuithesa. So pamene tikuthesa imeneyo mungananena wanda tisiti kunena kuti we are happy ndi mmene mukulandira masalary ano. Ayi tiye tionjezere masalary awo, people should be compensated fairly. But at the same time, palikankalidwe kononga kamene kaliko kamene we must as a country deal with, and it's not going to be easy. Chifukwa kanalolera anthu ambiri zimene zichazo brand sumapanga munthu mmodzi sakufinance okha zimayambira kuntunda ndekuti ma PS ndipo minister akabwera amachanso kumpanga indoctrinate kuti kudya kwa pano tikumakhala motere. So ndikuti kumakhala exactly ndikuti kumakhala minister ma PS ndekuti ma directors ndakuli aku accounts chimakhala chimvano chamafu. Ineyo I know of one young lady amene anachita resign from government. Anauza amayi yake unena kuti amayanga magwira ntchito mu civil service nthawi yaitali. How were you managing? Inenema kudziwa ngati munthu opemphera. How were you managing to work in the civil service like this? This is too toxic for my faith. Sinimafuna kugwira ntchito kunja, but I'm leaving. Mwana ndikupanga resign. Anayi mwana watu wangophunzira masukulu omwe wachizungu nde wabwera very passionate afuna kuti athandize dziko lake. Akuti atangoona first month ata mwina zikungochi second month mwana anauza amayi yake I'm resigning because I cannot tolerate this level of mediocrity, of unprofessionalism, of filth and greed in the siningazikwanise. Ata amayi yake anachita manyazi. So all I'm saying is ichi ndi kateo imene mu civil service is a kateo. Nthawi ikutamanga ndimafuna kuti tikambe nkhani ziwiri on the same tisanapite ku nkhani ina. Kacha ya magali moto kudali yense kaya ndi ku state house kaya ndi ku OPC aliyense angakhale kali moto yaboma ndicho machathu mmene chikuyenderamo. Ndimafuna kuti mutati yankhulira pamenepo inu ndimafuna munene kuti muyankhule pa mfundo yakuti tingachite bwanji kuti nduna zathu zizikhala ndi mphamvu. Chifukwa sizoona kuti PS CEO wa parastate adzimudoda nduna basi kuma chifukwa choti director akumzunguza. Ndiambe ine inayo mene mwandi pasa ya magalimo. For the longest of times ndiambe ndi ku state house. Ku state house umakhala ngati malo onena kuti kulibe accountability. Zomwe zija anthu amabisalira zomati issues of national security izi za kunyumba ya chifumu kumene kuja anthu amatikita ndipo amapanga zinthu zoopsa mudzina lonena kuti kunyumba kwa chifumu. Now I need to be very clear here. A president sangadziwe china chilichonse chimene chimachitika ku state house. Kunyumba kuja nkukulu kula anthu ochuluka amagwira ntchito. Koma kumakhala anyamata ena ochuluka nzeru amene amaona kuti kunoko makamera aja sakutiona kwenikweni ndi amaononga zinthu. Kumbukira nkhani even ya budget.
The budget of your state house has been very inflated. Ndipo ndi budget imodzi yonena kuti munthu samaigwira kuti apa inaenda bwanji basi simangopita ndalamazo kuti mapanga bwanji even panopotaona nyumba zina zonena kuti not even being maintained. How come? Koma ndalama tinakupasani zochuluka za ku state house. Now on top of nkhani za ndalamazo ndi nkhani ya resources kagwiritsidwe ntchito ka zinthu za ku state house timakamba apa anthu nomudziwa kumene kuja kuti kunali makamera kumakhala makamera kumene kuja ogwisa ntchito media department ya ku state house. If your account kunena kuti panopo tiwerengesere kamera ina iliyonse ndi receipt yake kuti inagulidwa ndipo ngati yasala kusanjika kuja kapena yasala ku state house kuti Lomwe muona kuti mine makamera zena tizidabwaso kuti ena wakhwanga tisakuoneka ndi kuli laptop zimene zijazo makosana ndi zinthu za Malawi. Inuyo mangopasida mwayi kuti muzigwiritse ntchito on behalf of Malawians. Mukamachoka mmene kuti muzisiye because katundu uja si wanu ayi si wanu. Ndiye muone nkhani ya magalimoto. Nkhani ya magalimoto masiku ano zimakhala ngati kuti ku state house kuja kumakhala anthu awiri atatu amene amakhala ndi mphamvu kwambiri ndikati kwambiri tu ndimvesa nthawi zina mphamvuzo kumadusa za president kuposa president kwambiri ku state house amachita kunena kuti wakuti mumenkhulo have you gotten clearance from wakuti osatisa from HE no chifukwa those people ndamene amakhala kuti zonse zimazira mwa iwo and iwo amakhala ngati kuti ali ndi advantage leverage yomuuza president and the president amawakhulupirira kwambiri ndipemphe asogolera ma president makasa muthalika panopo a chief of staff ndi gulu lawo inde muzakhulupirira komanso nthawi zina muzizoona mete ndi anthu. Now also they are prone, they should also be accountable. Fantu nthawi zina amazira kuti amazira kumene. So in all fairness anthu ena samene okhala ndi magalimoto amene amakhala nawo because if every person of state house azikhala ndi chiprado azikhala ndi magalimoto matoyota amasiku anowa magazulas ndiye kuti chumacho kumachikhalapo kwa misonkho ya Malawiyo ipulumuka. So some of this is total abuse. Munthu 2 years yomweyi sa amaenda wapansi timakwera limozi minibus kupita kwa manje pano afuna akhani zimagamu zimeje ziwiri auti mozi china nkwalire adona nawonso azifunika kuti azipita kunsika. Who are you? Who are you? I like that. Who are you? Who told you that you are entitled to our taxes? Kukozo kala munthu woopsa ku state house kuposa president zonse zimangotengera mwina ndi style of leadership yako mene iwe ukuvesesera udindo wa president ndi how you want to execute that power in that office because ngati uli president okuti ukuziwa kuti pakuthapa zonse uzayankhe ndiweyo palibe munthu wina akangapange ziganizo pa munthu pako because chiganizo chimechocho iwo zajankha bwanji. So kwenda kukhala munthu wozindikira kuti ine zina langa ndi imene lili mkamwa mwa Malawi. Zisanzo tinazo pano patu kachoipa chimene chinachitika boma lapitali ndi Chakwera. So tamapanga kaya ndi mwana wawa iwo akuziwa kuti zanapanga ndi wakuti koma zili pamutu pawo ndamene akuyankha chimozimozi imene akulu amuthalikawo and amuthalika mukamva akuoneka kuti is speaking from an experience kuti na pena pake nthawi ina akathinki mwina ndinazayang'ana kumbali so pano pafuna kukhala chidwi chero. So sungapite kumene kuja ukhala checking every line. Exactly. Checking every line. Then you have anthu apo oti walemba ntchito ndiweyo kutenga mphamvu zako usadapase kumakazigwisa ntchito mulakwika iwo samadziwa because timanena nthawi zonse kuti yes umatha kupereka kuti kupangana zako but the power must be consolidated in one office. You can't have somebody having more power than even iweyo then anthu azipezeka kuti akukata manda one of your workers kuposa iweyo. Ziganizo zambiri adapanga munthu amene amalawi sadamusankhe udamusankha ndiweyo ndiye kuti amapanga zimenezozo ndi iwo tamvomereza otherwise if we will never separate that from you. So sungabwere pano pa mwazanena kuti ayi ineyo pepani yankhoseunda anapanga izizi ine sakuziwa phiri ndiye magona pa ntchito fa mmene timagwirira ntchito ndiyo kuti olo timu yampira ikamali phera timachosa kochi. Just shows you that you're the boss, you're the one who is making decisions, and if they are not giving us results, why should we keep you? Player, you goalkeeper kumachinyisa kwambiri zigoli, fix it. That's why you're there. Don't come complain to us. We gave you the power so that you can fix this country.
don't come here with excuses. Yeah. My excuses would wadziwa chifukwa chake timalemba ntchito munthu kuti iwe go there and fix it. Mene kalembera hapa. Yes. Tanena Go kuti there, Chakwera ayi. fix is ajumasi. Chakwera ayi. Then you can't come here and start complaining to us. Yeta lemba wina. Yes. Ne musabwere so kuno kumaza ti iya ipepani chanji yayi. Mapepani ayi. Mapepani wo ndifanye kata kulemba nini ntchito tukudziwa kuti palizo kuti mukagwire ntchito menja. So chonde tisamba. Tingakhale bwanji ndi nduna za mphamvu. Ndimene mani nazo ndibwera kumweko. Okay. The leadership is how the leader is, because ngadine afumu ti nduna tatu tisati nduna tatu tisati nduna zathu zimene makhala nazo even makwalalamu pakachitika maliro afumu sakwanisa kuyendera maliro onse pena matitumizira nduna koma nduna kufika pa maliro kuti yankhule mwa afumu anthu kumayichita chipongwe kuitani ngozowa kuti amfumu tuzi kwavuta muzimo. So chipongwe chimene tinganapereka kwa mfumu tungotenga advantage so kupereka kwa nduna wawo. But if you understand power dynamics, power play, mene mphamvu zimayendera, chief nduna ya mfumu ikabwera pamalo ndi ipanga represent afumu acha. Upereka ule mwa mfumu. Umene umapereka kwa mfumu upereka kwa nduna zake. Okay. That's why mina manene achunga president sangakhale malo onse. President sangaone pansi. Ndamakhala ndi nduna zake zimene zimagwira ntchito ndi authority yake. That's why ali ndi mphamvu yozichosa popanda kutiuza, posankha popanda kutiuza, because zalandira mphamvu ya president. Kwagwira ntchito kuti azituma kucha. Ndi mwana wa ndana amene akuderera amene kujayi popanda ma consequences. Because Moza kangoonesa ku challenger, insubordination, whatever, must be made with consequences. Guys, there's a new sheriff in town. Kwabwera wina wa police chief akugama unyolo anaupanga ampulupulu anaukula ntima oderera. Koma munthu kuderera chief popanda even presidential directive. Kupereka directive afumu mopanda upanga. And nothing happens. Wina makaitengera even mwana pa nyumba. Pasapezeke wina akukwera business class. Mwana pa Wiki nyumba. yomwe anthu nenga Ma business class and nothing happens. You think are people scared? Koma mwana even pa nyumba paja iwe panga chakutosa panga. Iwe panga chakuti chief. Kambama imene katheje imene utampasa wale kwa maziwira ati kuti pano kapanga za usiru palima. There must be consequences for disobedience. Yes, all right. There must be consequences for insubordination. Yes, all right. If there are none, people are going to push it further, chief. They have nothing to fear. Don't people sungakhale president omaopa kuchosa anthu ntchito. No, mwana wawo fire them. No apology whatsoever, fire them. Anthu atengere pophunzira kuti mwamona zathu chazimya mpanga kula olo ng'ombe imozi ukayikwapula ikabwerera zina zimabwerera tu in line. Imazoti uya kumchapa zathu. So chief, discipline is very important. Let's have a disciplined government. Let's have disciplined leaders. People are going to follow the leader. Koma nangatanya matatina timene timadzavuta mphamvu zake amazitenga kuti uwaza kuti munthu pa ministry pomwina ndi director chabe CPS ya Wachipani. Wachipani ambiri wavuta ndachipani. Yes, ambiri wamakhala kuti mphamvu zawo sizimakhala zawo, zimakhala za munthu wina. Amakhala kuti ali mpodalira. Chifukwa malo amodzi amene amalemekeza maudindo ndeni mu civil service. Mu civil service muli maudindo ambiri, ma positions. Koma ukazaona kuti munthu wina akuoneka kuti sakutekeseka ndi mabwana ake, akuzimva muzazozonera kuti nthawi zina mwina ali pa chibwenzi ndi munthu amene ali kuntunda, kapena ali ma business deals ndi wina kuntunda, kapena ali pa chibale chakumagazi ndi wina kuntunda, olo kapena onse ndachipani ndi wina kuntunda. Pamakhala connection ina yake imene munthu amayigwisa ntchito nkumalimba nayo. Otherwise a junior will forever remain a junior. Kulibe kunena kuti junior ndiye kunena kuti panopo fachonena kuti boma tasintha ndiye wewe uzimuza senior wako zochita. It doesn't happen like that. Ndipo anthu chimene amayiwala nchonena kuti junior akakhala kunena kuti akunderera senior, sikulina junior amazakwera amazafika senior. Ndiye umazafuna kuti ma junior azikulemekeza. Don't hamata kuma tuni muli pa position hii anzanu apa simalemekeza. So anyamata ovutavutawa kawiri amakhala anyamata achipani. Komanso ndifuati makapa nkhani ya recruitment. Kalembedwe ka ntchito mboma tizikhala very careful. Tikangolowesa mwachisawawa zokuti anthu azingolembana zosaziwika bwino, anthu olembedwa mopanda formality, mopanda dongosolo ndi amene amakonda zokhala ovuta kwambiri. Chifukwa amene adayivutikira ntchitoyo amayisamala ntchito yake. That's right, yeah. Amene ali qualified for the job
they are professional when they're working it nde koma awa oti tangwatola pena pake kula zikhala ngati maso achipandi kapena maso athu kumeneko ndi amene amazunguza kwambiri amazimva and they feel like palibe chimene amangatani chimene chingawachitikire ndipo amenewo ndimalize motero ndi amene boma likamasintha muzaonanso number 1 kugwira mutu kumalira amakhala kuti awasimu alipo ena amene boma la sinthamo mkofeso ko sakupita aya akodikira ati werengereza athu achita ziwira awerengereza chifamira mapangiramo upita bwanji nyazi inolamba kungwira nyazi limene alimentha imene labwera nyazi limosi at least limosi one nyazi has come back and say one nyazi has come back to convict him. So if they are convicted kuti inezi meni mapanga sija siningabwerereso kumene kuchako ndikafikira popanda kukulankhula popanda kalata wekha ungodziwa kuti ineyo afiki yanga yatha nazicho sandeka chifukwa anthu amene nkajira sadabwere fanya kuti manena nthawi zonse kuti ino chonde anthu ena amene mumakhala busy sazakhalapo pa nthawi imene mukayankha milandu. They will not be there to protect you. So ziwani zimenezi zitsanzo tili nazo akakhala kuti iwaja alibenso mphamvu zimene makhala pa nthuzi pake paja mphamvu zimene zija zapita chifukwa zimapasidwa ndi amalawi omwe aja amene amaoneka opeperaja amalawi omwe amapempha makakhala panzere kufuna fetereza makuponi aja amene aja awachifi namene amasankha kuti sopano akaini mphamvu ni ndani the same people. Timalize ya Jehana mafuna tiyambe imeneyo pali nkhani ziwiri kuti achihana sadalumbire chifukwa chani dzulo ndifo solofunika kwambiri ku State House newspaper ya Daily Times yati kwachitika chiwawa chiwawa kuphwanyika sulu ndi chiwawa chiwawa ngati chiwawa ngati violence mati chiwawa koma kuti nanga isinu limela la chitumbuka kuli kumene kuja mangala chinkonde chinkonde kumba na mitundo iya maana kuti limela la chinkonde lesanga zimbetse iya limela la chinkonde akule pandirande tuko ndaja akule pandirande kuja kuti kundiopyeza ino amene atona na bawedu kundiopyeza limela la chinkonde ino amene tiyambe ndi imene ya chihana what's happening. Section 81 ya malamulo akulu aziko lino Constitution of the Republic of Malawi says kuti pamene president wasankhidwa first vice president second vice president sangambe kugwira ntchito zawo asanalumbire. Section 81 okay. Ndiye kunena aso kuti polumbira pakepo pakakhale pa public mchichewa tinene kuti kuchani pabwalo lake sikuti tikunena ground koma tikunena malo kuti ofikirika ndi anthu malo ofikirika ndi anthu onse pagulu okay kuti wina wakumbayani akhoza kukwera mini basi popanda wina wake kumachingira kuti usabwere pano okay pakhale umboni so ndieno tinakonzaso pali ma amendments amene tinapanga kumalamulo amene 81 yo mpaka na zija zinabwesa za 7 days zija 30 days ndiye tinanena kuti second vice president komanso first vice president akhati wangosankhidwa appointed first ngati president wapanga appointed mmene napangira mena ndausi kuti anthu amvesese bwino amene atalumbisidwe 14 days of the appointment the same way we appoint the vice president so ngati mwamusankha within 14 days akwena kuti akhata atalumbira koma pa public place. Now momwe poyamba program inanena kuti kulumbirisa kwa nduna ndi Enoch Chihana nga second vice president kwachikira kunyambadwe ndi anthu anawo that is a private place so they said okay let's move it to Sanjika then they were told again no Sanjika is not a public place. Okay. So not all government institutions are public places. Okay. Kusanjika sungango nyamuka ba private residence. It's a private yes. Sungango nyamuka ba kusanjika and friend lowe kumene kuno. Chief. Kuma classification is a restricted area. Okay. So that's why Ajihana sana lumbire kusanjika even though they had moved from a private residence to a state resident but that is still not private enough. I mean public enough to say. So mambo wao wena ukhala malo kuti anthu akhoza kubwera wina aliyense kuzaonerera maga atidani zimenezi ndi president first vice president ndi second vice president. But second vice president ungwa Malawi. Yes. Amalawi asachita kuvutikira kukakhala nawo pa mambo walumbirisa a second vice president. So malingana ndi maripoti amene tikupeza akukonza kuti ukhale kutiko kuti Amalawi apite mosavuta osati mwachisanzo mwina ngati pa Kamuzu stadium mwachisanzo ngati pa court
pakoti umatha kupita pa sumasejana pobwera kukoti amubwera kuno muzatani Okay. ndi malo kuti munthu umatha kufika popanda ena ake kukufusafusa mafusa ambirimbiri upiti mwambo ukachitikire malo ngati amenewo. So I'm hearing from the background kuti they are fixing that place soon. I think we'll be told where. Probably by then akhala kuti so apuleso asankha nduna zina mwina akhuzaso kaphatikizira ndi nduna zina zimene angasankhezo, because we don't expect him to work with just the 3 ministers, and he actually said kuti izi nizoyamba chabe. So asankha zina zimene mwina akhuza kachita mwambo limodzi ndacha as long as sipanaduse 14 days pamene achihanana landira kalata yawo ya appointment. Ine ndi samene kwambiri nkhani yachiwiri imene munafotokoza yokhuzana ndi mmene kwakhalira ku State House. Odi yachihana ba yamveka I don't think so kwa amene amadabwa palibe chodabwa. In fact ukamamba so ma directive akuchokera ku kotiko kuti aitu kuti mutere. So we have to define. So akalengeza tonse tipite. Yes. Yeah. Ndimafuna ndi nkhani imene ili nkamwa ndiya mukuti chipolo mukuti chiwawa so pachitumbuka so ku State House matenanti tasintha Malawi kwachoka Chakwera ndi anthu awo amene amagwira ntchito kwabwera sopano amuthalika ngakhale amuthalika physically sanafike kwayi ndiye mu transition phase pali zochitika zambiri ndi zoyankhula zambiri zimene tazimva. Ndiye kunali nkhani zimene zinamba utuluka kuti kumatuku khala ngati anthu potuluka anthu ena amachita kulemba makoma, ena kusonya zinthu, ena kuba ndi zina zambiri ndi zimakambika. Ndiye ife ngati Times tatiyayi tizichita kudalira zongomva basi anthu kumati awo kuti anajambula chithunzi. Ife tinapempha akuluakulu kuti tatilolani kuti atolankhani athu kuti Lomwe apite. So Kathe Maulidi mtolankhani wathu reporter anapita kumanso Simple Kolwe amene ali camera person anapita sunayenso kwa jambula chithunzi anapita ndi limodzi sanctioned by ifeyo ngati kampani. Apita kumene kuja akajambula ayendera malo sanasiyana anapita cha mawani PM masana amenewo mpaka amachoka kucha past 5 almost to 6 mpamene amamaliza almost 45 hours. Pali malo ena anakaniza kuti yayi malawa very private sikuti mungapele kwa jambula zomwe timakamba nkhani za security zija kwa malo ambiriwo anawavomera. Ndiye atapita kumalo tiyambe ndi malo anthu ogwira ntchito chifukwa kumene kuja anthu amaona ngati kuti president amangokhala koyekha ayi kumakhala ndi mudzi. State House ni mudzi, kumakhala mtsogoleri wa dziko komanso kumakhala iwo amene akumuthandiza kumugwirira ntchito zosiyanasiyana. Tirekeze kuli anthu ophika kumene kuja, kuli anthu a security, kuli anthu ogwira cleaning cleaning ma services zinthu zosiyanasiyana amene aja amakhalanso kumene kuja. Ndiye kuli nyumba zimene amakhala. Ndiye atolankhani athu atapita ukaona nyumbazo anajambula zithunzi. Kukaona nyumba zina kuti yayi ndithu makapeti ya nyumba kuona kuti apa anthu anyamula ndithu kunyamula. Kuona nyumba zambiri zinalibe zopanda mamita amadzi aja achosa anthu. Komanso atimati pa chandelier izi zolendewera kudenga izi za magesizi zambirizo kuona kuti anthu azulazula kapena zooneka kuti zachosedwa kumene za magesi ndi zina zoterozo. Kwinako ndikungopeza zinyalala kufupi ndi nyumba yeniyeni ya chifumuyo ngoona kugeti kwina zinyalala ndi zina zoterozo. Ndiye zithunzi zathuzi zitatuluka anthu anayamba kuyankhula. Ena ndito amba kujama ya Kathe Maulidi. Kathe Maulidi amutuma afuna mugwise ntchito akunamizira president chithunzi chimene mwachionachi. Ife tikunena kuti afa Times tajambula ndife. Program isanayambe timakambirana pano. Obanda munalipo mpano. Anzanga Wanda Msisi apo mpano. Tinamuimbira phone mtolankhani wathu Simple Kolwe amene jambula chithunzi kuti chonde usadelete zikhale momwemo mu kamera. Chifukwa ena kuchuluka nzeru aumona ngati kuti zithunzizi ifeyo mwina tangopeka pena pake. Zithunzizi the authentic pictures tilinazo mu kamera ndipo at any given opportunity munthu atanena kuti yayi tapita mukaonese tikaonesa kamera yake ndipo kamera ije imachita kuonesa nthawi imene mwajambulira zithunzi because it's a professional DSLR camera imene amagwisa ntchito. So kungofuna kusimikiza kuti in terms of authenticity mwina nkhani isakhale yopanga attack Times chifukwa ife ntchito yathu takwira. Koma tichite concentrate kuti ngati dziko tipali maphunziro otani, what are the lessons
because tikamvaso tikumbuyoku anaso pamene ankachoka nawonso anapanga zimenezi sikoyamba ayi ndi tizinena kuti ngati dziko what can we do to stop such behavior mchitidwe onyasa osakhala bwino ngati amene umenewo omasakaza zinthu kumaona ngati ndi zawo zili ife za ife amalawi. What can we do? So I wanted to defend Times Group kunena kuti we are not bowing down to any pressure. If we know we did a professional job, zithunzizo ndi zathu and pofunikira tituse umboni titulusa. Of course tike caveat pene kunena kuti alipo ena amene akumatenga zithunzi zina nkumaonjezera ndi umakhala ngati zathu ayi ife zithunzi zathu tikuziziwa and at an appropriate time if we are required to by any authority we are prepared kukatulusa. Koma nkhani yayikulu ndona kunali umve kunali kusakaza kunali chipolowe and that as a country we should be concerned about. Mwayankhula bwino kwambiri. Mwayankhula bwino kwambiri. Mwayankhula bwino koma lero ndi mwayankhula bwino kwambiri. Mama Yazafika so Sunday. So your tomorrow must be better than yesterday. Ena asatonjezere zithunzi. Zithunzi zathu tikuzidziwa. Yes. Ndipo inu mukunena kuti kudali umve. Yes. China cha dzipolowe. Kunali chipolowe. Kuna kusakaza akuni paka maya kuona ndu kukakatula maya kunyamula ku state house zeni mwamsanga pakuti tuthamangiraso zina zochitika pa company ezona pali tabwezeresa chithunzi chijaji zingomvera chikumaoneka kantengo panjapa pali chithunzi kula zingo chinacho taika chinacho this one. Okay. Ichi ndi chimene chinatuluka mu news mwathu ya Daily Times chimene anthu akuna kuti yayi kumene koko ndi kuli uchenza chifukwa chokuti tapita pa makina a Google ndetachita masenga tikuona kuti kumene kodi kuli uchenza ndi okay ngati chithunzi chimene chikufanana ndi kuli uchenza ndi kuti chimene mukufaniziracho ndi chakuchenza koma ichi chaku State House ku Lilongwe. Okay. You know, so zithunzi zitakufanana mwina angle whatever if you are using a machine sometimes is gonna pick something that looks similar and say this picture maybe ikufanana ndi yakuti but if we can competently come here and say uku ndi nyumba zimozi mwina chimene anthu samamvesisa anthu amona ngati kuti tikunena kuti mena magona achakwera mundu mumu no musimira magona achakwera koma ku State House kuja kuli nyumba zambiri mena anafotokozera acho imodzi mwa nyumba ya ku State House kumene koko kuli zotenesi. You know? Yeah, I think you are right. Yes. Kuti uku ndi kumalaini. Yes. Imodzi mwa nyumba za kumalaini za ku State House. Yes. Kumagwira kumene ko. Yes, koma suti tikuti chipinda chakwera nde chakuoneka chonchi. That's not what I was saying. Yeah. And I think tisasokonezane ya kuti kodi bwanji no. Kumalaini ko imodzi mwa nyumba zimene zili ndi mavuto ndi imeneyo. Tindi zithunzi zochuluka mukuti ni mawerenga mwina zilipo 100 chakuti even za nyumba yakuluyo zojambulidwa chanchani but I think for the sake of this program we decided kuti tibwerese chimenechi plus the video to say kuti sitingangobwera ifeyo mukukumbukira tikabwera kuyambira kucha sitingangobwera kungolemba kuika chithunzi choti tachitenga tayita download kapinga kuminatu tayomwe anafotokoza ndithu Kathe kuti kapingayo akuoneka kuti anathiridwa kalekale komanso kwinako kuonesa kuti ngati kuti mawu mwina abwino mchingereza tokaso vandalism. Okay. Yeah, kuti kwinako anthu amachita kupanga vandalize kumaona ngati zama mita amadzi achoka lito State House munduuza kuti nthawi yomweyi basi mamita amadzi apita matapu akuti amadzi apanja kuchita kuoneka kuti awawa achoka anthu adula and vandalism yeni it's a very very sad story and ndichenjeze kuti ena amene mwina mukumaona ngati kuti izizi nzonena kuti mufuna kukhala you want to defend amene analiko for the sake of political interest mukulakwisa. Yeah, it's not about can you say that again? It's nkhani isakhale yo funa kuteteza chipani chanu. Okay. Kapena kuti tupanga ataki ena ifanya chipani ayi nkhani ikhale yonena kuti katundu ngwatu ngwa Malawi ndiye tunena kuti sizinaende bwino and we must find ways yonena kuti kusanjika kandi State House kandi Mzuzu State Lodge kandi Chikoko Bay kuli nyumba zonse zapoma kuzikhala accountability yabwino
anthu asamaloledwe kumapanga umve kuononga zinthu kusakaza katundu wa boma mu dzina la transition of government. Ayi tisamalole zimenezo. Ndipo ine ndimanena kuti mukakamba even zinazo ndizonena kuti titati tili serious titakwagwira anthu amene. Because nyumba imene yapezedwa kuti mwalembedwa pakoma pakoma, we know the kind of person who was staying there. Kumakhala records. You think titaitanisa anthu amene anali kumene kuchako wauze kuti tanenani nyumba house number DH 640 munali ndani sangatiuze. Those people should be able to explain. Koma nthawi ya transition iyi anthu amatenga advantage kumangoononga china chilichonse. Ayi, this is not accepted. And ifeyo ngati media house we are standing on the fact that ntchito yathu ndi wauza amalawi choonadi. Zimene takazipeza kumene kuja ndi zimene titauza amalawi. Asanene kuti mudana nafe ya. Ayi, ngani si imene. Fanyani kodi. Munthu madana naye kuti watani. Mesa aliyesa makhala umboni wachi. So mena kunena achunga. Umboni ndi zithuzi zimenezo. Anthu ena amati azithuzi zitazitenga pa internet kunati azithuzi zimenezo kuchokera mkamera mwathu takazipeza kumene koko. Ndemwe natibweretizakana kuti nyumba zimenezo sizakuchurch house. Probably. Then that would make sense. Nthawi yatithera kodi anthu pamene timapita ku masankho tidadziwa kuti tikhoza kuwina kapena kuluza. Chifankhani nayambira pamene. When you look at this pakoni kuti pali mkwiyo wina wake kuti simungatitero. Yeah. Ndiye pa. So Shandilia chwa. Ma idea phone. Mama buka ma idea phone. Ma idea phone mvekelo. Kuli chwa. Kuli pa. Banda wikira mvekelo so ma idea phone. I confidence. Au mpaka uzula carpet. Confidence ina uzula carpet. Kwinako ndikuba. Komanso mbali nayi zikusonyezabe ndi kuti ka discipline panalibe. Komanso mwina tizichita veti kwambiri anthu amene amapita kumene kwagwira ntchito kumeneko. Tisamangwa ziyati makamba zija zoti anthu enawa tisamangwa atenga fe mwina timadziwana nawo ndazibale athu ndoji akuchipani kanda kuchalichi ngati zake zimakhanga tizibeneza. Because kwa munthu amene ali ndi a sense of duty to nation, munthu amene ali responsible, munthu amene akudziwa ntchito yake, I don't think atangapange nyasi zimene tikuziona ayi. Komanso chinthu china nchonera kuti anthu azikhala ndi sense of fear ya accountability onera kuti ndikuopa pamawa atasanena kuti kudana panga izi ndani sinofuna kuyankha milandu. So munthu umatani umabweza moto nkumanena kuti izi sizanga zaboma izi. Koma kwambiri ndimafuna ndikambe nkhani ya overconfidence. Anthu nthawi timapita ku chisankho analipo anthu ena amene anali ku chipani cha Malawi Congress ena asamagwira ntchito State House amene mawu aja kuti boma ndi lomwe sitikusintha anawatengera pa mgongo and adakhulupirira ndithu kuti sizingateke kuti boma lisinthe. Unfortunately, osintha boma siwo. Yeah. Osintha boma makhala Malawi. That's right. Now you cannot take Malawans for granted. And in nthawi zina nchifake nonse, and this is a lesson nkhalanso awamene alowa mmene mboma mukapita ku chisankho, no matter kuti mwapanga kampeni yotani, no matter kuti anzanu okuzungulira na akuwuzani kuti muwina motani, muzikhala ndi provision. Kumayika ndika provision konena kuti titati tiluze unlikely event. Titati tiluze kuti titachoka kuno. Akulu pa 16 ngati tingachoke. Tikakhala kuti ndipo zizakhala motani. Koma izizo makhanga ndiwe mulungu. Kumakhanga tuna kuti asizingateke. There's no way. Nchifake anthu mkwiyo wake umakhala ma levels aka. That's right, yeah. Tikamakwera ndege chero. Amanena kuti in an unlikely event kuti yatira pamazi pali zosambira abasipo ambisi zikanazo busy itiraso bwanji pamazi So itira pamazi amana lemba uja kuziwa iko zotera pamazi kuza kutira chief makanacho busy kuchiziwa kuti nthawi ya ngozi kuli chilima nditseko 6 yes tizimvesera kwa inu makonda winjani windows makonda andi akabwera wewe bajati matani timamuvomera inu makonda bajapotse pose kula emergency pali space kabuno kali space kabuno pasi ndi matambalala bwino mana akamayangula tizimuvesera munthu and acknowledge the lady. Yes, normally the ladies of course paliso abambo amatha kutuuza kuti mungozwani mwakhala uje tizimvesera usamati ya isizingachitike ya chief zikhoza kuchitika ineyo ndimati andi mundirole ndinene chichi chikundisoisa ayi yankhulana mfumu yani mafuna ndinene the power of a covenant mphamvu ya pangano. The power of the covenant. Yes. Please proceed. Wezani mawu pang'ono. Mphamvu la pangano. Ngati achakwera adagwirizana pena pake
ni malemu aja kuti zachita 5-5 ngati don't you think kuti 5 yawo achita was it gonna be possible for him to continue pamene anagwirizana ndi munthu uja adachokapo mulungu sana akampasa wina posunga pangano lija so I'm just saying I've been troubled kuti was there that covenant somewhere because ndi mulungu amene amalengekeza pangano was there that covenant elsewhere padali pangano limene likuti asene zachita 5 zachita 5 kuti along the way maybe we changed it or whatever but the person you were supposed kusunga naye pangano uja is not here anymore. It's not God then says but pangano lijabe still stands, you've done your 5 somebody else must do the other 5 that was supposed to. I don't know, Brian. Mukana kale mukana banje ine ndikuona ngati kuti ndi nthawi yofuna kuona ndi kuti I think pangano samalisewerese. That's why I'm saying ngati adakhala somewhere and adakambapo zimenezi panopa doesn't this show kuti mulungu lopya mulungu amasunga pangano because ine ndi kuti a covenant keeper. Yes, God is a covenant keeper. Yeah. So it's been bothering me to understand kuti doesn't this say something? Because we'll never know. Maybe they were just the two of them. They know what they say to each other. They know what they agreed. But if then this must be a very simple. I think there was no way I could do so many. I had done my 5 as agreed. I want to tap your thoughts as we conclude on the same. And he looked very troubled. Yes, he's been troubled. Yes. Yeah, he's been troubled. But do you want to say something? Ine nkhani ya pangano nimafuna ndichite extend to pangano imene asogoleri amapangana ndi Amalawi pamaso pa Mulungu. Ndikati pamaso pa Mulungu amagwisa ntchito Bible ija ena mpaka na Qur'ani kulumbira kuti azatumikira Amalawi mokhulupirika. They use the word faithfully. Pamakhala ndithu swearing in each pamakhala so amati oath of allegiance. Ndekumakhala ndithu kuti tizatumikira Amalawi mokhulupirika motani zichewa zikulu. So help me God. Ndikuzanira kuti Ambuye mundithandize. Now mukalowa mboma muja ndikuyamba kupanga masewera, ndikuyamba kupanga break kapena kuti kugwisa being unfaithful to the vows kapena oath mene muna saina ija kapena mene munalumbira. Ziwani kuti limabwera siku imene muzakhala accountable. That too is a vow, is a covenant imene mwapangana ndi Amalawi. Ndiye nchifukwa yake siku la chisankho 5 years later Amalawi ajama zanena kuti inu munasaina pangano koma pangano je simunalemekeze sunthani. So every day that you are in the office as a civil servant ndi siku lolemekeza pangano. Every day that you are a leader, you are making decisions mukutumikira Malawi, kumbukirani kuti ndidalumbira kuti ndizakwira ntchitoyi moteteza mokhulupirika ndi motumikira Amalawi. Kumbali ya Asaulo Chilima ndi anzawo ndi Chakwera amene ali the former president sopano wa dziko lino. It's a very unfortunate story. We may not know all the answers. Pali zina zimakhanga kuti zinabisika. Koma all I know is Ambuye mwambamo amadziwa china chilichonse. There's nothing hidden. Ndipo akudziwa. Chilima wana anena on a public podium. Yes, ananena. Ena wonso khanga kuti amasusa. Koma Chilima anena ali moyo. Yes. Ndipo ine ndali momwepo. Ndifandunena kuti Mulungu damene ultimately akudziwa, because zimakhanga kuti mbali zonse zimakhanga kuti izozo mbali yake alisama kukera kwake ngati unena kuti ifeyo this is what is it. Ndingochita qualify kuti ine ndali pomwepo. It was a press briefing. Oh, it is a press briefing. Yes, I think about Gwanji. Yes. While water press briefing. Yes, I remember. So here's the thing. Zimene sidachitika ndi mgwirizano uja. Anthu amanthawi zinamazichepesa kumona kuti zidata. Koma do you know kunena kuti alipo anthu ena amene mkwiyo wawo they have not forgiven MCP. They have not forgiven Chakwera because of that. And I wish kunena kumene asogolera makhala azizozonena kuti ngati pali chinthu chimodzi that will haunt their legacy forever
ndi nkhani ya mmene ubale wawo ndi Chilima komanso Tonse Alliance mmene unaendera. Yeah. Phunziro, let's take my agreements very seriously. Yeah. Mapangano athuwa tizatenga seriously. Ndipo pali zosatira zina zimene sitingathe kuziona ndi maso. Yes. Pali mikwiyo Yeah. yonena kuti simungathe kuiona. Yes. Koma one day they will haunt you. Yes. And you wish you had done otherwise. Yes. Chifukwa chake Very powerful. timakumbusa a president Mutharika kuti mwapanga mapangano ndi anzanu Yeah. apange Anagwirizana. And akuoneka kuti he's walking the talk so far. So Amfumu awa akunena pali zina zokuti ife amene sitinaliko kumene koko zimangokhalano awiri awo ndapangana zotani ndiye wina sanasunge zimene analonjeza zimakudya zimakusowesa mtendere. Mulungu amalemekeza mapangano chief. Yeah. That's why timana chimeta chimanga basi. our God is a covenant keeper. Chimamangidwa so kwamba. I think it is amazitenge machibwana tikamalumbira ayi. Or sometimes timaona ngati kuti is ceremoniously. Kunyamula Bible oja kumalumbira zinthu. You know you don't mean what you say. Yeah. No, I think let's have a time of reflection. Yes. Tawi yatete, let's have a time of reflection. Nimafuna ndimalize nkunena kuti oda akhale ku State House ngati president amasankhanda amalawi olota khala ndalama zambiri olota tchuka koma amalawi ndi amene amanena kukaya tulukaniko nditi tsikhala nawo bwino amalawi. Yes. A DPP Yes. ayambiretu kupanga zinthu zoti 2030 adzaloze. Yes. Chifukwa imafika nthawi umanena kuti Lozani. tutiloze. Yes. Ndi ayi simulankhula bwino. Nkhondo mu Yulani. Iyayi. Nyamakazi kusana. Cha? Nyamakazi kusanaku. Iyayi. Chotupa pamphuno. Iyayi. Idzafika nthawi 2029. ADPP tanena kuti tidakupatsani 5 years. Tilozani. Basi. Ndiye ufuna uyambira tupanga. Yes. Kwambiri. Chifukwa ena adafika nthawi ngati imeneyo kweni koloza. Well done is better than well said. Takulankhula bwino kwambiri osapanga kale. Ezoona Koma ukangoti woda amapanga bwino aphi. Andi chinaso chimene ndinena kuzindikira nkuti amalawi watsopano azindikira Kwambiri. kuti ukaoda ntchafu Ibwere ntchafu. ibwere ntchafu. Yes. Osati ya ipena pake sizinaende Aya aya mfumu. gasi watha kucha ni Aya ukichini aya mfumu. muli mawo malizira alembi atu. Komatu ndimafuna ndinene mwayankhula mwamphamvu kwambiri. No ziko. Inunso your troubled thought, it's a very serious one. Akulu tikanena kuti kwa yunkwani akhale kwa yunkwani. Osanena kuti ayi zativuta makamba takamba kwambiri tiphunzire kulemekeza mapangano. Ndiopsa kwambiri. Mbira mfumu. Ine ndikuyankhulire nkhani ya ku State House kuti malo moti tichedwe kumanena kuti chithunziche anajambula ndani kathi amutuma mwakuti a times mwina as a country tikhale pasi kuchosa makaka onse achipani ndikunena kuti is this the country that we want? Yeah. Ndipo ngati answer yake ili yes, it's okay. Imezija naosa wawa azapitiliza naosa azapanga somewhere. But if the answer is no, that's not the country we want. Amana panga zimene they need to be held accountable. They need to be held responsible. Pasapezeke munthu amene wathawa ndi mita ya madzi aku State House. Olo airport. Kapena kuti mpaka ma TV. Asakhale nayo mtendere. Asakhale nayo mtendere. Imusowese mtendere ndipo malamulo agwire ntchito. Yes. It's not difficult to track those people. Tukudziwa anthu amene amakhala kumeneko. Amene waba TV ya ku State House. Imusowese mtendere. Ndipo asagone tulo. Oloka kwanje asaoneke. Oloka kwanje asaoneke. Kwa kwanje asaoneke. Azijina zirubwe. Kabweze timisonko ya Malawi. Misonko ya Malawi. Kaya wabakadi leader. Nisonko ya Malawi. Situ kutembenerayi. Pomaliza tenti kendondomeko zoteteza chuma chathu cha ku State House. For the longest time takhala tumadandaula ku State House kumaoneka ngati accountability imavuta nkhani ya magalimoto takamba pa nkhani ya makobiri kumeneko nkhani ngakhale ya property ya ku State House. Chonde Amutharika tithandizeni. Bring sanity to this country. Bring sanity to State House. Inumasi?
afumu ine ndamaliza Okay. ndingapeula kwisa Achabwino. ndetu Nimafuna ndinene kuti sitingamuchenjerere Mulungu. afumu Ine ndimalizeni mawu amene. Yes. In whatever we do, sitingamuchenjerere Mulungu. He is omnipresent. yes Amaona paliponse. yes Ndiye sitingamuchenjerere Mulungu. amen Makazi ndimalizeni pamene. Mwayima pamene. Ndamaliza pabwino. Pabwino. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu yapadera. Imeneyi chauta akatisunga ndi moyo itibera pachinayi. yes Koma ndimafuna kuchita tsekula kayi sikuti situlonjeza pano. Timakatsekulitsa kayi. Ndiye tizibwera pano pachinayi. Timakatsekulitsa kwa inu. Timakatsekulitsa otsekula khomo ndinu. Chabwino. Mwini khomo sinu na. ndava fumu Kuti kodika tsabola kayende. Koma tikuyamikeni. We mean well. Yes. By the end of the day, don't say we want a Malawi better. opanda ma connection. yes Kuti uchite kanthu kusachita connection yayo. mfumu Kungoenda passport Yes. osakumana ndi munthu yes kutenga kutenga. yes Driving license kutenga. Ndimene maiko anza thama chitima. chanzika Chanzika. lwenzika umaita ulilira kuti tadikhaliko nzika ya Malawi Yeah. zichonde We just want a country. Mfundo ina mwina tidzakamba mtsogolo president Mutharika ananena kuti sakufuna boma lochita spy. Yes. Anthu awo. Yes. mamvera ati mafoni yankhulana Tidziyankhulana momasuka. osati ma WhatsApp go Nduna imene ali ayi taimba ni ku WhatsApp. Muopa chani. muopa chani We want a free country. Yes. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Awa ndi ankhwenda viwi akukalonga. Awa ndalembi athu amo mujali muchimwankhunda. alibe kunzi Yeah. awa ndachunga akunzimba Yeah. awa ndabanda akuchileka so- nanga mundina ndikhala wakalonga ine ndikufuna inuyo. Chifukwa chani? Sawo ine ndikufuna kumudzi kwani kwa ine. chabwino ndalota Ukuyamikani pokhala nafe mama uno, and we wish you the very best of the day and goodbye.